Welcome, welcome once again. Turabaramukije, karibu kuri Cankuzo TV. Ego, uno munsi tuvuje kubamenyesha ko hari ikiganiro twabateguriye kizora gica hano kuri Cankuzo TV. Ego, cerekanye n'urukundo, donc inkuru y'urukundo rw'abantu babiri. Abo bantu babiri si abantu baba bakiri muri fiançailles cyangwa baba bagiye propozanya, no abantu baba baramaze kubana, bakaba bamaze kugera aho bageze, hama bakaduha ikiganiro, bakatuganirira ku bijanye n'urukundo rwabo, iyo rwavuye, ingene rwatanguye, n'aho baba bageze, ingene bahashitse. Nizere ko ari ikiganiro kizogira ico gifashije ingo nyinshi, kizogira ico gifashije aba ugwaruka batarubaka, kugira ngo nabo bumve ko batewe intege no kuja muri uwo muryango canke no gutangura ubwo buzima bwo kuba mu rugo. Rero twizere ko ari ikiganiro ciza. Ego, abashaka kugira ico baterereye, abashaka kugira kuduha ikiganiro ku bijanye n'ivyo tubabwiye, mushobora kutwandikira inbox kugira ngo ico kiganiro dutegerezwe kugikora neza, tugikore neza cyane kugira ngo gishobore gufasha abajene n'abubatse kizoshikira. Turabashimiye cyane, turabashimira rwose ingene mukurikirana ibiganiro bya Cankuzo TV, haba kuri Facebook, kuri YouTube. Twizere ko muriko mugubwa neza, buri muntu wese ahari. Turabakunda cyane, ciao.